Tempu besik, foos ho marka Mana Bolt sei tama iha merkadu nasionál ho folin baratu. Tempu besik, kompañia nasionál ne'ebé Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste fó fiar atu uza marka foos Mana Bolt, sei fa'an foos ne'e iha merkadu nasionál, no agora daudaun halo hela preparasaun. Vise-Prezidente CCI-TL asuntu agrikultura CCI-TL, Rui Castro hateten, CCI-TL labele halo negósiu, nune'e iha fulan hirak liubá Konsellu Prezidensiál CCI-TL deside ona atu fó marka foos Mana Bolt ba empreza nasionál ne'ebé investe iha setór agrikultura, atu uza naran ne'e hodi fa'an foos ba konsumidór sira. Rui Castro mós informa, kompañia balun husu atu uza marka Mana Bolt hodi importa foos husi rai-li'ur, maibé CCI-TL la aseita ho ideia ne'e, tanba marka foos Mana Bolt ne'e uza foos ne'ebé prodús iha rai-laran. Ba iha kompañia timoroan ida, ne'e mak sei uza brand Mana Bolt ne'e para atu tama iha merkadu. Kompañia ne'e membru CCI-TL, membru ne'ebé sponsor mós, apoiu mós ba CCI-TL, nia mak iha hatán tiha brand ne'e. Entaun agora nia está preparasaun ba iha prodús karón foun ne'ebé ho naran kompañia i depois mós ho brand ne'ebé Mana Bolt ne'e. Ne'ebé iha fevereiru nia laran Konsellu Ezekutivu, o Konsellu Prezidensiál ne'ebé lidera husi Prezidente Señór José Serrano, halo konvoka enkontru ida, hodi deside kona-ba status Mana Bolt ninian ne'e, atu ba ne'ebé. I deside tiha ona Konsellu Ezekutivu, o Konsellu Prezidensiál deside tiha ona, brand Mana Bolt ne'e ba iha kompañia ida nasionál, timoroan, ne'ebé halo investimentu loos iha setór agrikultura. Agora, nia iha tahap ida ne'ebé order karón, para oinsá tempu besik bele tama merkadu ho brand ne'ebé Mana Bolt, maibé prodús ne'e husi kompañia. Brand Mana Bolt só atu uza de'it ba iha foos ne'ebé prodús iha Timor. Ne'ebé iha kompañia balun, importir sira balun, nia aprezenta mós sira-nia hanoin, oinsá mak sira bele uza brand Mana Bolt ne'e hodi importa foos sira mai husi li'ur, i ami deside lae. Brand Mana Bolt ne'e lansa husi Primeiru-Ministru, ne'e Primeiru-Ministru Timor nian, atu uza ba produtu Timor nian. Sei la uza ba produtu sira ne'ebé importa mai husi li'ur. Vise-Prezidente CCI-TL garantia ho foos lokál husi CCI-TL ho marka Mana Bolt ne'e iha tinan 2026 sei hamenus foos importasaun, tanba agora emprezáriu nasionál iha setór agrikultura kontinua halo produsaun foos lokál. Se target ne'e ba iha ne'ebá, tanba ne'e mak Kámara Komérsiu bele deklara hira mak ita komesa bele redús. 2027 bele pursentu boot liután. I 2028 ita bele hatete, dala ruma ita prepara bele hatete katak la presiza foos mai tanba. I ita-nia foos sei di'ak liu, tanba bele mai ho foos ne'ebé bele kontrola di'ak liu tanba hotu-hotu iha ne'e. Ne'ebé ami nafatin target i optimista nafatin. Pasti. Pasti bele iha tinan ne'e. Tanba preparasaun ne'ebé di'ak, rekursu ne'ebé iha rai-laran sufisiente la halimar atu bele hasa'e produsaun rai-laran, ne'ebé ita la depende, ita sei la depende maka'as ba iha buat sira mai husi li'ur. Vise-Prezidente CCI-TL ne'e fiar ho demo plot ne'ebé CCI-TL halo ona no hatudu rezultadu ne'ebé pozitivu, sei garantia tinan 5 ne'e remata Timor-Leste sei hamenus foos importasaun, tanba emprezáriu nasionál ne'ebé empeña iha setór agrikultura ne'ebé asina ona kontratu ho CCI-TL atu halo produsaun foos lokál hamutuk 22, ho nune'e foos rai-laran sei sufisiente ba konsumidór sira. Maske emprezáriu timoroan barak maka agora empeña iha setór agrikultura atu halo produsaun foos, maibé natar ektare 50.000 iha territóriu nasionál maka sei abandonadu. Ekipa kobertura, GMN.